Leikashiya imaramnao saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam saina ngasoda, aringthorli ithum Varivarāwui tuili shumeikha yangngarumkhavai sāsa. Ithum aruirui ithumna ringda khalei mirin hi raipamli pamda khalei kathāna. Zatda khalei okathui apam apeida zatda khalei mimao hina maram sāda ithum hi piphup pamphup machithura. Khangachee khangachāmna pemhaira. Ngathor thi matukkakha, kathi kasāwui pao, kakazāwui pao chi thuipapam manganā media katonga china chi pemhaida ithumwui ningli khamathān, kachihān, kala laa ringkaphāla khonla mashāthura. Khamathāi program la singkapaila katonga narkahai thāda leidalei. Okathui hi yākha khangachee atam hili okathui kasai mapamana, scientist bingla kathāda kazāt hi sāshimitrala kachiwui achākum eina thuilaga hi kharā 2019 akuplāk eina polaga athumwui machuklaga phālaga lupā 10,000 laga ara phāshokta vaccine eina lupā 10,000 haina, dollars millions, billion tinglaga sākahaina. Kha chi athum hotkhanāna. Kazāt hi sāshimitkhavai. Okathuiwui politicians kala government khamungabing hina prajabingli hikathāwui kachot kachāng eina ngatangkhavai, ngākkhavai da law semlaga yaruili mayonmikhavai. Khalei katonga lan khuishoklaga khalem eina kachāmalila phāwuimilaga machikhumkhavai sāda khaleina. Okathuiwui dharmawui kathānabing chirali, okathui Bible katamla pai, khangatei dharmawui kathānabingla pai, saikorawui ningli hiwui kharing chi khikhala chāngda hiwui purpose phāshokkhavai athumla pāngasāmla. Ho hi Jishu Khrista rāki kachiwui Vareshi ithumbingla hiwui sign wui ngachāli akha haida kachi thāda chungkha chi phāda khaleina. Saikora hi hotnāmangmada hi shongva kathi thangthang mitmit, kakazāwui mashing mitmit tara khangaphao kāda kāda khaleina. Saikorana kachitheiva ithumwui okathuiwui, mikumowui reikasangwui, thangkhameiwui civilization progress liva, okathui makaphā khamunga, tangkhamang khamunga chikho, tangkhamang khamungawui pangshap china okathuili threat sāda khalei china mangāli rizatda leida. Chiyākha ngachee ngachamlāk kahaiya okathui pam ngasādalei. Ara question akha pava hi Varivarāna khamayāla, Varivarāna kachihola theimana. Da mayangsa pai maningla khipānakha mangahānkārarmana. Ara ithum apong akhali okathuiwui history shong yangungsa. Okathuiwui thotchan khayang atam tharan, kapikahaiya thotchan katonga chi phākhamanā tharan, mikumona kachot kachāng samkaphang hi aja maningmakho, achākumwui maningmakho, ajawui corona hina khare maningmana. Mikumona moreili tātung thanghonwui eina thotchan chi zakkashi kaho chi haophok haowa. Yangkashi, yangkashi, rot khamarat rai, rālaga mathang mathang rālaga okathuili, mikumowui mirinli kachot kachāng pemda rākahai mathang mathang rādalei da kapihaidalei. Chingchaili ina akha khani pāningga. Okathuili thot kapikahaiwui athishurda bubonic kaho kazāt akha, mi tarākha athumna hāngda chitharan, okathuiwui 14th century li shokhaina, chitharanwui mi thi hina thikahai hi 75 to 200 millions thi da hāngda. Chithāda shok. Khaleilaga 17th century, 1665 maikhali, ithum nganuilakha thuikathei, athei kashokta, phasā katonga torlaga kashoka smallpox hina kazāt hi tarākha okathuili kasāngkha kasālaga million tarākha thikahaina. Athumna kahāng 20th century wui lunglila, chimanglila, mi million 300 lāngda thikahaina. Okathui Europe ngaleili, Africa wui continent li, kala Asia li, papaida kasālaga chithāda mi thingthing million kathiwui kazāt akhana. Kasāngkha okathuiwui apam mili pamlaga rekrek haina. Naomeikapta Doctor Edward Jenner na, Varivarāwui lukhamashan eina, British wui doctor pa hina, ari akha phāshok kahai einava, chi vaccine chi kapmama chieina ara kazāt hi shimānhaoda. 1980 li World Health Organization na ara kazāt hi okathui eina sāshimit haira da declare sāhaoda. Kha, china okathuiwui kachot kachāng chi tanghaola chi maningthu chi, chiwui thili mathang mathang rāshoklaga decades kachivali, mathei kasā kazāt rāshoklaga aja ithum hi rāshungda COVID hi rāzangda khaleina. Okay, china khani, laa kashong, mikumona maphaning kasā. Ina khamatakhak eina, 16th century li, 1556 li China li, Shaanxi kaho China wui apam chili, Hakmeikap kachi apam akhana chila China wui ngachaili chili kashokna, na kakhanuk 20 seconds wui lungli, chiwui eina panglāk eina khanukta mi lakh chishat lākda thikahaina. Okathui aya, 1943 li Bangladesh, Bengal wui kazāt katangda kashok India lunglila mi million kathum lāngda thikahaina. Okathuiwui shokda khalei hi pālala makupmana. Akha sāshimit, akha shok, akha sāshimit, akha shok. Saikora hi mikumona hotnai mararmana. Mararmana. Ara question va, hi Varivarana kasemla? Saikora hi Varivarana chihokharāla? Tharlāk eina Bible yangakha a maningmana. Maningmana. Ara chi khivang lei machuk yangngai chili. Hi Varivarana semkahaiya, mikumoli chithāda kachot kachāng phunglaga semhailo machimana. Khare sāda Genesis wui creation account li, chapter 1 li pāda yangla, Varivarana semta mamānlaga, chapter 2 tāshungda Varivarana mikumoli tāshungda semkahaili, hi phālāk haira, chi saikora kaphāwui lungli semhaisai. Laga mikumoli he, nava, okathui hi nana munglu da, chi shinlaga, mikumona Varivara hi mashitlāk eina okthuisai. Aniwui khamashit, aniwui khangashik hiva special na da hānga. Kathāda khivang eina leikashiwui khangashikna. Mikumoli Varivarana leikashi awui sakrin khuihaomo. Mikumona Varivarali leikashi awui kasā akhava sāhaoda aniwui lungli leikashi khikhana mangapakrarmana. Paulna hānga, okathuiwui shokda khaleinala, shokkida khaleinala, atungnala, azingnala Varivara iniwui leikashi mangapakrarmana da kahāng chi chiwui khamashitna. Varivarana mikumo khamashit hiva shitkasangna. Mikumoli shitsanghaida ana, okathui katonga hi munglu da, Genesis chapter 1 verse 28 kapā tharan hina munglu da mihaida leida. Thākha chak kashitsang shinna chili ani. Hina mayonlu, sāmathālu da mihailaga, nawui mangā eina okathui sokhami samphangranu da mikahai mikumowui relationship hi Varivarana leisai. Kha, mikumona, awui ningkachāngwui eina zatthuilaga, makaphā chipi chili ngashikkhuilaga, makaphā chipiwui tangkhamangwui principle ain chieina okathui, ramung thangwui eina okathui hi ngacheichang ngacheikahaina. Khivang, morei rāhao. Morei chi kahāng makhanganāwui atheidalo. Chiwui thiliva kathi, moreiwui sāman kathi rāhao, hi sāman dalo. Chieina ara khangashei kachot kachāng kaho hi mikumowui mirinwui part akha ngasāthuikahaina, ithumwui mirinwui akaya akha sāda leithuikahaina. Ma, okathuili atam atamli Varivarana kachot kachāng hi mayai, mayai shokngasaka. Jobli shokkhangasak chi ana maningna kha makaphā china leida khalei khutlai chi ana permit sāi. Kha purpose khamathāwui vang, Jobwui mirin trial chieina okathui millions wui shitkasang katonga yangkālaga aja eina tangda chili yanglaga shitkasangwui khayui chi chili pheisin sālaga khutlai sāshichinda lei. Purposely, ithum Roman chapter 8 verse 18, 19 li pālaga 39 tāshungda kapā tharanva, shokda khalei saikora hi shitkasanga ithumwui vangva purpose lei, khamathāwui vangna da hānga. Kajiya, okathuili shokda khalei kachot kachāng hiva, sufferings katonga hiva temporary na. Kathiwui khangasheila hunkhana, kazātwui khangasheila hunkhana, temporary na, Varivarawui concern va katang makhavai va chili kaphaningda. Kala chikathāwui Hebrew chapter 12 chi pāluiakha khi sākhala jiakha, chili Hebrew chapter 12 li kapā tharanva khi sang, leikashibingli Varivarana rāka. Chili ali mashungkhuimi, chili nganaingasaka da hānga. Saikora hina kachitheiva shokda khalei chi Varivarawui pāngthem maningmana kha Varivarana atam atamli mayāmida okathuili shokkhangasak lei, china mikumoli Varivarali ngareongasakla lei, chi thei. Chi Bible na mathingrik eina hānga. Ina kasai kha machuklaga ra, ithum machuklaga, nathum achākum eina yanglaga, hi nathum mayāna ngaini khala yanglu. Achākum 2019 wui akup lamshung haophok China li, Wuhan li. Chieina pao shāmamālaga khoja ri ithumwui ngalei March li ungtai. Ungkatā tharan mi kachivawui firstly preparation khi sālaga khi sāhaora. Kalikha kazā chi rālaga chithāi chi jiakha, kachithāda lockdown sāhaowa chi kachiwui thotchan chi shā chieina ara zākhavai, mangkhavai, khaleiyabingna kachāng khaniwui, khamakhaleiana kachāng akhawui, kachāmana haptāwui ngarānsanglaga chiwui preparation sāda. Khaleilakha, chithāthālaga kashika break leilaga aja second wave khaungliva, firstly mikumo hi doctor li chihānna, hospital li vākha raihaora, vaccine ungakha khi khamathā mara kachiwui, okathuiwui kathem thangkhamei chili shailaga, i manglā, ringkhavai, mathikhavai kajiwui tuiyārpa chi mikumowui ningli rāzangna. Athang akha kharepaliva makhumkhavai jikho, ara kakhaneliva mathikhavai jihaoda. Ara chithāda hotnā, vaccine la rāhaira, doctor li ngahaira, hospital develop sālaga tarākha promote sāla sāhaira. Kathiva mangasāmthu, mit mithihao. Ithumwui ngaleilila, ithumwui shimkhurlila, china ngarābing mashitsanglākla, maphaningsāla, leikashi tuila mahāngkhui, kachizan eina tangda mavāpaila, leikashi tarākha pākhaira. Ara khisā, mikumo khanaoliva, yo, Varivara, ungphāhaoda Varivarali. Ya, kazingramli samphangnaosa jihaoda. Kazingramli samphangnaosa kaji chiva khanaowa tuina wo. Khanaowa tuina. Ara mikumowui athang zākhavai phaning. Kakhaneli mamathikhavai. Ara iwui atazan kali vāhaora. Mathikhavai sālala thiphalungki kaji atam rāhaira. Thākha i kali vāhaora kaji shong phaningda leida. Ina lāk shong phaninglaga, oh, mikumo hi khamashung shong ngareiungda leila mo da shānkhuiwo, lāk shongli phaninglaga ningshiwo, okathui ngacheida lei. Kha, saikorana kachithei akhava, okathui hiva, ithum saikorana panda khalei okathui hiva, ithumwui permanent maningmana, chihānkhavai maleimana, iwui mirin ngatangkhavai maleilākmana. Millions hiwui kachot phunglaga thiser kahaina. Hotnālaga kazāt hi masākhamarala shokmamānda khaleina. Ara kali, ara ina paoga, Solomon, Jishu Khrista mapharāranglakha zingkum shāchiko shikha mamangli, Solomonna Israelli mungda leilakha, Varivarana atam kasāngkha mamangli ashāvāwui thotli ngarānhai kasā temple chi sākupser hailaga, tharchikat kathangwang Varivarali yarui saikora mangāli khukti zanglaga chapter 6 chi pālu. Second Thotrinchānwui chapter 6 pālu. A seihā sāda, He Varivara, mi akhalala, yurlala, shimkhurlala, Israel maningla kateilala yonhaida shimli rākha, morei hāngpamda kapheomilu, rai rālala kanmilu, kazāt kashi rālala Varivara nana kanmilu da seihā sālaga Varivarali poi. Shini thang Varivarawui mangāli athum phanitlaga, athum saikora kaziplaga kachishat thang athum kupsangda ungser kahai thili Solomonna awui shimli ungda ungkapi ngayā shong. Ina phaning chi, a seihā sāda leida. Chak kahakhamā ot akha kupsanghaira, shim kupsanghaira, tharchikat haira, Varivarawui kazingramwui eina tālaga meitālaga awui seihā kasā khuisangmida chuitāserhaowa, awui kaphung kaphayā chi chuikhuihaowa da hānga. Kahorna pemtek khamateina pemhaowa da hāng, kayākha ringphāda leira. Ngayā chi ungpilaga Varivarali, ngayā shong a ningshimida leira. Chili Varivarana rāhāngda. Second Thotrinchānwui chapter 7 verse 12 eina ina chingpātāga. Chiwui thili thang ngayākha Prohona Solomonli samphangda hānga, Nawui seihā kasā ina shāhaira, kala apam hili ili phuphayā khavai kapangkhui kahaira. Ina kazing khamong shunghaida, kazing maro katā chitharan, kashakazā shimān khavai khaoli shaikhangasak nilala, kazāt kashi rānilala, iwui ming eina hokhui kahaiya iwui mibingna ning ngateida seihā sākha, kala ili phāda makhayā otsakwui eina latung akha ina khuisangmira, kala athumwui morei pheomida raimira. Apam hili seihā kasā saikora ina theimira, kashāla shāmira. Ara hili iwui ming leiching khavai imikla, imanglāla haiching khavai apam hi kapangkhuida tharngasak kahaina. Kayākha ringkaphā thukla. Zingkum shirākha thuihaira. Thailala, okathuili Varivarana ngayoyan sāvairanu, shitkasangwui akhon vaomalanvairanu da kapangkhui kahai Israelwui akhamang kachi tharmathen kahai temple chi aja ithumna mapamlala ana khi hāng? Iwui miyurbingna chimang maningmakho, kapangkhui kahai ithum kathā shitkasangbingna Varivarali tharmatheng kahai apam chili rāda poakha khuisangmira jihaida lei. Chi principle chi ana Varivarana rimeikapta apam hi ina mikumoli samphang khavai jiakha ili phuphayā khavai apam sāra. I hili pamchingda china. I chi kakhalatva Varivara hi apam akhali pamching maningda. Kha nathumwui khavao ina shāmira apam hili. Ara condition mida ana. Condition mati. Iwui miyurbingna hamsangakha, hamkasang hiva, mikumo akha sāda ya iva morei kaphunga da, Varivaranava iwui kasema akhavā da da khuisang kashap wuklung chi hamkasangwui pheikārna. Yo, hamkasangwui pheikārna. Kakhaneli iwui mingli seihā sākha chi. Seihā kasā hi, iwui makathuk chili Varivarāwui sāshap pangshap yangkālaga, ngachonmikhavai i Varivarāli surrender sālaga iwui mirin hāngkasang chili, seihā kasāwui pheikar kho. Ina minister li iwui ningkachāng item bingli sālaga hi khamilu da submit kasāwui prayer item maningmakho, marakhali ithumwui seihā kasā thāda leida. Fasting khuilaga seihā kasāwui prayer item yuiwuila pai, akhala pai, langpongda seihā sāra. Iwui wuklungva Varivarāli mamisanglāk kachi seihā chi Varivarāna mashāmana. Iwui miyurbingna ili seihā sākha jiakha, Varivarā athum pamsanglaga, iwui khangachon darkar sāya da Varivarāli recognize sālaga hāngmasang tharan, chimang maningla ili phāda, kaphā kachi hiva, ina Varivarāwui shimli vāda seihā vākasāpawui phākharāpa maningmakho, kha hiva khikhala jiakha, Varivarāli, iwui khamataiya Proho nana, na maningla iwui vang maleimana. Iwui mirinli ningchāngmeikap kachi, leishimeikap kachi chi nana da khamayāwui kaphā chili wuklung chili kahāngna. Chieina Old Testament li, nawui Vareli phasā manglā ningtongda leishilu kachi chi, chiwui desire chi wuklungli leida phānākha, naomeikapta. Chimang maningla, awui makaphā otsak, makaphā shongza, makhamashunga mirin saikora chi horhailaga, Varivarāli ngareiungakha jiakha, chiwui kakhalatva na khamashunga ning khangatei sākashapakha, Varivarāna khi hāng, ana kathum, ina shāmira. I pung kayākha khum, kayākha thang fasting khui, kayākha ina seihā sā kachipana maningmana. Iwui seihā kasā hi Varivarāna shāda leila? Cho, ina seihā kasā hi Varivarāna shāda leila? Machukyanglu. Ina langpongda vaolala Varivarāna mashākha sāra. Khi sāvaira? Solomonli, Solomon, nawui seihā kasā ina shāhaira. Kayākha ringphāra khala. Nali chi rāhāngsi jiva, chara tara da ringkaphāwui. Ina shāhaira. Ana hāng, ina shāmira. Kakhaneli ana khi hāng, athumwui morei pheomira. Okathui kathem thangkhamei kaping kapang tarākha lei. Khipānakha morei pheomi masārarmana. Varivarā manga. Ina morei pheomira. Morei hina maram sāda aja okathui, yurranu, shimkhurranu, miphurranu, ngashaida khalei saikora khinakhala jiakha, mikumo ithumwui morei hinana. Moreiwui atheina da. Atang atungli hānghaola katonga hi, mikumona moreili tātungthangwui atheina wo. Thākha morei khuishokakha problem chi solve sāhaira dala. Laga ana ngalei hiwui kazāt raimira. Kazātwui lapai, kazāt kashi lapai, zat katang lapai, kazing kakāngwui lapai, okathuiwui apong ateili khangashei lapai ina raimira, jihaida lei wo. Imang maningmana, namang maning, ngalei hiwui kazāt raimira, jina. Kazingramwui khamong shomida, iwui mirinliwui khavao khon shākahai chili langmeida ringphākhamei maleimana. Kha, kazingramwui khamong kasho hiva atang atungli hāngkahai, iwui wuklung hi Varivarāli hamsangda shokahai chiwui seihā china kazingramwui khamong shokahaina. China khamataina. Yo, ina langpongda vaoda khaleipana maningmana. Chiwui vang eina, aja zimikshowui ithum saikora, aja Solomonli ngashitkahai Varivarā chi aja ithumna. Ana sākāmikahaiya temple chili Varivarāna ningyāng khaungda ithumwui church sākākahaina. Church china wuklungna, chieina aja zimiksho Tangkhul ithumnao saikorana na kali lei matheimana, ithum katonga Varivarāli, Varivarā ithum nawui mangāli, na maningla ithum ringkhavai maleimakho da hamsangda, ithumwui makaphā saikora horhailaga, nawui wuklungli thumhaida khalei kaji kho, nawui wuklungli thumhaida khalei morei saikora chieina ning ngateilaga latungda Varivarāli pokha, awui tuingashit nali, ili, iwui seihā kasā chi shāmira. Nawui seihā kasā shāmira. Arui ngayā, ashama ngazin, nali remember nawui seihā kasā ina shāhaira da kahāng chi. Ila sāngaiwo Solomon thāda. Nala sāngaiwo chikathāwui Varivarāna ngahānkakā khon shākhavaiwui kakhum eina seihā kasā zimiksho sāsa. Shokda khalei ngaleiwui kazāt, shokda khalei rot khamarat masāshimitrarmara. Varivarā mangna shākhami china, ana phaningkhami chi kho. Chieina aja zimikshova ithum saikora khamashunga ning khangatei, khamashunga seihā kasā pheikar khuilaga, ithumwui ngalei hili, Kazātna maram sāda, ithumwui kharing kharakli lapai, manglāli lapai, shishida khalei saikora hi rai ngasak khavai sāsa da, saikorali Varivarāwui tui hi eina ngasoda, ngathor kashika kasat kasangna, Varivarāna somiranu, nawui khalei pam chili Varivarāna shāmida aja zimikshova, nawui seihā kasā ina shāhaira kajiya mi china ngasā khavai sāsa. Saikorali Jishu Khristawui ming singda kapona, chingri hairanu. Amen.